Prynhawn da a chroeso cynnes I bawb i'r oedfa prynhawn. Gweinyddir y cymyn yn ystod yr oedfa a bydd paned ar ôl yr oedfa o dan ofal y brodyr drwodd yn y festr. Nos Lun cwrdd gweddi am hanner awr wedi 7 yma ac ar Zoom. Nos Fawrth bydd cwrdd diaconiaid yma a hefyd ar Zoom am 7:15. Dydd Mercher bydd tîm Ebenezer yn helpu yn y gornel glud yn y tabernacl, a nos Fercher bydd Pwyllgor Llanllanast yn cyfarfod yng Nghartre Esyll. Dydd Iau am 11 bydd clonc Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd yng Nghaffi John Lewis. Dydd Sul nesaf bydd yr oedfawn fel arfer am 10 yn y ganolfan ac am 3 yma, a bydd y gwasanaethau dan ofal Alun. Gair i'ch atgoffa bod ni'n casglu bwyd i'r digartref a ceiswyr lloches ar y 2 Sul cyntaf yn y mis, a mae'r rhoddion yn mynd at elusen enfys Cobaeth. Ac un cyhoeddiad ynglŷn â chodi arian i'n helusenu eleni, sef y Samaried. Mae Liz De Caro wedi bod yn prysur yn gwneud marmalade ac wedi dosbarthu rhai yn barod. Mae'n mynd I wneud rhagor a mae'n hapus iawn I gymryd archebion. Felly os oes diddordeb ganddoch chi archebu marmalade, £2.50 y pot. Dewch I'n weld I ar ddiwedd y gwasanaeth. Mae wedi rhoi clip ffwrdd I fi ar rhestr archebu yn barod. Diolch yn fawr. Diolch I Petra am y cyhoeddiadau. A mae'n braf cael eich cwmni chi yn yr addoliad. Fel oedd Petra'n dweud, mae yna wahoddiad I bob un sydd yn caru'r arglwydd Iesu I ymuno gyda ni, I gymuno yn nes ymlaen yn y gwasanaeth. Dwi am ddarllen rhan o salm I chi. Na ni fynd i'r 90au eto y prynhawn yma. Dewch I ni weld. 93. Y mae'r arglwydd yn frenin, y mae wedi gwisgo a mawredd. Y mae'r arglwydd wedi ei wisgo a nerth yn wregus iddo. Yn wir, y mae'r byd yn sicr ac nis ymudr. A mae dorsedd wedi sefydlu erioed rwy ti tragwyddoldeb. Cododd y dyfroedd o arglwydd, cododd y dyfroedd ei llais, cododd y dyfroedd ei rhy. Cryfach na sŵn dyfroedd mawrion, cryfach na thonnau'r môr yw'r arglwydd yn yr uchelder. Y mae dystiolaethau'n sicr iawn, sancteiddrwydd sy'n gweddi chdi o arglwydd hyd byth. Gawn ni gydweddio. Fe ddiolchwn I ti am y salmau rhyfeddol a sylweddol yma sydd yn gymaint o gaffeiliad i'n haddoliad o sul I sul. Maen nhw datgan ambell dron teimlada'n rhwystredigaeth, ond yn aml iawn yn datgan dy gadernid di dy hun mewn byd sydd yn sigledig. Ac yn aml fe ddeuwn yn ymwybodol o ba mor anwadal yw'r byd hwn, y greadigaeth, dynoliaeth, cymdeithas, cenhedloedd, arweinyddion cenhedloedd yr ydyn ni yn byw yn ei canol. Ond eto mae'r salmau yn dweud Duw sydd noddfa a nerth I mi. Yn dweud y mae'r arglwydd yn frenin ac wedi ei wisgo a mawredd. A chyda'n gilydd fel cynulleidfa, datganwn yn ffydd yno ti y brenin tragwyddol. Yr hwn sydd yn ddi-sifl, yr hwn sydd yn ddi-sigl, yr hwn sydd yn gadarn fer y graig, nawr a byth bysoedd. Ac mae'r datguddiad o dy feddwl a'r dogoniant yn yr arglwydd Iesu, yn un yr ydyn ni'n gallu dibynnu yn ddi-ffail ynddo. Yn dysbryd, arwain ni fel cynulleidfa I fyfyrio ar dair
i ganu dy fawredd yn yr emyna, ac i ddathlu a diolch wrth i ni gymuno gyda'n gilydd a chofio am aberth yr Iesu trosom. Clyw yn gweddi, yn enw Iesu Grist. Amen. Gywch i ni ganu yr emyn cyntaf y prynhawn yma. Rhagluniaeth fawr y nef. Mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. A'r geiriau sydd yn dilyn. Daw'r darlleniad pnawn yma o Llyfr Pregethwr, penod 3, adnodau 16 i 22, a penod 4, adnodau 1 i 6. Beth arall dwi'n ei weld o hyd ac o hyd, lle byddwn ni'n disgwyl cyfiawnder a thegwch mae drygioni. Meddyliais, bydd Duw yn barnu'r bobl sy'n gwneud beth sy'n iawn a rhai sy'n gwneud drygioni. Mae amser wedi ei bennu i bopeth, a bydd pob gweithred yn cael ei barnu. Wedyn meddyliais, mae Duw yn gwneud i bobl weld eu bod nhw ddim gwell nag anifeiliaid. Mae tynged pobl ac anifeiliaid yn union yr un fath. Mae'r naill a'r llall yn marw, a'r un anadl sy'n ei cadw nhw'n fyw.
Dydy pobl ddim gwell nag anifeiliaid. Dydyn gwneud dim sens. Mae'r ddau yn mynd i'r un lle yn y pen draw. Mae'r ddau wedi dod o'r pridd ac yn mynd yn ôl i'r pridd. Does neb wir yn gwybod fod ysbryd pobl yn codi i fyny ac ysbryd anifeiliaid yn mynd i lawr i'r ddaear. Felly des i'r casgliad, mae'r peth gorau all rhywun ei wneud ydy mwynhau ei waith. Dyna ei unig wobr. Pwy oer beth fydd yn digwydd ar ôl iddo farw? Dyma fi'n ystyried yr holl orthrwm sy'n digwydd yn y byd. Gwelais ddagrau y rhai sy'n cael eu gorthrymu, ond doedd neb yn eu cysuro nhw. Doedd neb i'w achub nhw o afael y gorthrymwyr. Roedd rhaid i mi longyfarch y rhai oedd eisoes wedi marw, am ei bod yn well ei byd na'r rhai sy'n dal yn fyw. Ond mae'n well fyth ar y rhai hynny sydd ddim wedi cael ei geni, a ddim yn gorfod edrych ar yr holl ddrygioni sy'n digwydd yn y byd. Yna dyma fi'n ystyried ei pobl. Dydy hynny gyd yn ddim byd ond cystadleuaeth rhwng pobl a'i gilydd. Does dim sens yn y peth. Mae fel ceisio rheoli'r gwynt. Mae'r ffŵl yn plethu ei freichiau ac yn gwastraffu ei fywyd. Ac eto, mae un llon llaw gyda gorffwys yn well na 2 lon llaw o ganlyniad i orweithio. Ydy, mae fel ceisio rheoli'r gwynt. Cydwyddion. O arglwydd Tregarog a Graslon, diolchwn i ti am rodd werthfawr iechyd. Heb iechyd, ni allwn fyw ein bywydau fel y dymunwn. Gwyddom na allwn gymryd ein iechyd yn ganiataol, a gall rhywbeth ddigwydd mewn eiliad i beri neu golli. Ein tad nefol, gwyddom fod yna nifer helaeth o gyflyrau a llarwain at golli iechyd, a bod nifer yr afiechydon yn niferus. Sylweddolwn mor fregus yw bywyd pob un ohonom, a chymaint yr ydym yn dibynnu arna ti, pa un ai ydym yn glaf neu yn iach. Wrth droi at y air, gwelwn dy ofal, dy gariad, a dy gynsyrn dros y rhai hynny sy'n dioddef o salwch. By'r Iesu'n gyson yn cysuro a iachau y rhai hynny oedd yn glaf. Gweddiwn dros bawb sy'n dioddef poenau bywyd boed hynny'n gorfforol, yn feddyliol, yn emosiynol neu'n ysbrydol. Cyflwynwn yn arbennig y bobl canlynol ger dyfron mewn gweddi. Richard, Sian, Megan Williams, Iwan Morris, Wyn, Mair Evans, Thomas, a phob un sydd yn derbyn triniaeth. Cofiwn am y rhai sy'n dioddef poen cyson yn ddyddiol ac yn cael bywyd yn anodd ei fyw. Rwyt ti'n gwybod yn iawn pa bryd y byddwn yn mynd i mewn i ffwrnais dioddefaint. Diolchwn i ti am y cyffuriau sydd ar gael i leddfu poen ac i'n helpu i deimlo'n well. Dyroi ni hefyd y ffydd i bwyso ar dy eiriau fel y dywedais trwy Eseia. Paid â gofni, oherwydd gwaredaf di. Galwaf ar dy enw, iddo fi ydwyt. Pan fyddi'n mynd trwy'r dyfroedd, byddaf gyda thi, a thrwy'r afonydd, ni rithrant drostot.
pan fyddi'n rhodio trwy'r tân, nith ddeifir, a thrwy'r fflamau, ni losgant di. Oherwydd my fi, yr arglwydd dy Dduw, Sanct Israel, yw dy waredydd. Arglwydd trigarog, mae salwch yn ymyrryd yn bywyd, yn torri ar draws ein prysurdeb ac yn gorfodi i arafu a gorffwys. Diolchwn i ti am feddygon, llaw feddygon, meddyginiaethau a'r triniaethau sydd ar gael mwyn ein gwella. Rydym yn ddiolchgar am ofal y nyrsys a'r y wardiau a'r llu o bobl eraill sy'n gweithio yn ein hysbytau a'n meddygfeydd lles ein iechyd. Gweddiwn dros y rhai sy'n dioddef o gyflyrau iechyd meddwl ac wedi colli eu hunanhyder a'i hunanbarch. Diolchwn am y gofal sydd ar eu cyfer yn ysbyty ac yn y gymuned. Pan ddaw methiant a siom, digalondyd ac anobaith i bwyso arnom, a phoen a fiechyd a gwendid corff a meddwl i'n blino. Diolchwn am y gallu i ymddiried y cyfan i ti, yn enw Iesu Grist, a chael nerth a chysur ynot, clod eith enw mawr. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Diolch i John am y darlleniad ar weddi. Da ni wedi neilltuo Sul cyntaf mis yr Oedfa Gymru ni weddïo'n benodol dros gleifion. Ga i ddiolch i'r rhai hynny sydd wedi rhoi sylw neu enw yn y blwch gweddi. Ond os ydych chi yn meddwl am rywun neu gofidio am rywun a da ni angen gweddio drostyn nhw,
Rhowch gerdyn yn y bocs, fel yn bod ni'n gallu cyflwyno nhw i'r arglwydd yn y cwr gweddi, ac hefyd yn yr oedfa gymyn. Mae o yn rhywbeth hyfryd ac addas a buddiol i wneud sydd yn cadarnhau yn ffydd ni mewn gweddi. Felly manteisiwch ar y cyfle. Dewch i ni ganu'r enw nesaf. Mor beraidd i'r credadyn gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen, yn gwellai glwy, yn lladd ei ofnau trist. Yr ail emyn. Da ni am ddod eto i lyfr y Pregethwr. A mae rhaid i mi ddweud bod pregethu cyfres ar y llyfr yma yn her i mi. Ond dwi yn credu fod y Beibl yn air Duw a bod ni'n gorfod ymgodymu yn tuedd ni, yn hueddi, ydy mynd at bethau rhwydd ac at bethau dwi'n hoff ohonyn nhw. Dyna algorithm fy meddwl i. Ond mae'n bwysig yn bod ni wrth edrych ar y Beibl yn mynd at ddarna da ni'n anghyfforddus efo nhw, at ddarna da ni ddim yn ei deall, oherwydd fod Duw yn gallu siarad drwy y dryswch. Da ni'n dysgu gwersi yn yr hyn nad ydan ni'n ei ddall, drwy waith yr ysbryd glân ac wrth addoli. A dwi'n teimlo hi'n her i ddeall llyfr y Pregethwr ac i drio mynd i'w feddwl o, a beth ydy neges o ar gyfer 2025. A dwi ddim yn siŵr bob tro y mod i yn taro'r hoelan ar ei phen. Ond mae'r ysbryd yn gweithio mewn ffyrdd rhyfedd wrth i ni ddarllen, wrth i chi wrando. Oherwydd beth sy'n wych ydy, di'ch sefyllfa chi ddim rhy fath a'n sefyllfa fi. Mae wahanol o wythnos i wythnos,
Ac felly trwy air, a trwy'r ysbryd glân fod yn eich meddwl a'ch calon, mae Duw yn gallu siarad mewn ffordd nad ydyn ni'n ymwybodol hefo bob unigolyn. Oedden ni'n canu bora yma'r Catrin di dewis hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd yn ddynt sydd. Ond nes i ddyfynu hyd o rhyw bythefnos yn ôl. Y maent o hyd yn newydd. Maen nhw'n newydd mewn bob darlleniad ac oedfa. Rwan te, mae yna ddau ddarn i'r bregath. Fyddai yn bwrw golwg yn ôl at benod 3, y mae amser i bopeth. Y gerdd ar gychwyn y drydydd benod. Ac yna fyddai'n neidio am chydig funuda i ddryswch y bedwaredd benod. Oedd John di darllen o'r adnodau cyntaf. Sy'n am sôn am Dduw yn y bedwaredd benod. Ond mae o'n myfyrio. Ddoi at hynny yn y munud. Oedden ni'n edrych ar darn cyfarwydd i ni. Mae amser a chyfnod i ddigwyddiadau. Mae o'n datblygu mewn 14 o gypla 28 o bethau sydd yn gallu digwydd mewn bywyd. Tydi o ddim yn deud bod nhw'n digwydd ym mhrofiad ac ym mywyd pawb, ond o fewn i gymdeithas, mae'r 28 peth hwnnw yn digwydd yn ei dymor. Diolch yn deud be ydy'r tymor hwnnw, diolch yn deud pa bryd maen nhw'n digwydd, ond mae rhai ohonyn nhw fel cypla yn rhesymol ac yn dilyn ei gilydd. Yn y bregaeth tro dwytha nes i ddeud, dydy o ddim yn esbonio yr cypla yma. Dydy o ddim yn rhoi cig ar esgyrn y geiriau sydd ganddo fo. Ond fi allwch chi wneud hynny. A da ni am edrych ar 3 o'r cypla gan sylwi y ffordd. Yr un cyntaf dwi wedi ddewis o'r cypla di amser i blannu ac amser i ddiwreiddio'r hyn a blanwyd. Da ni newydd athlu'r cynheuaf yn dod. A mae rhai pethau yma'n rhaid i ni weithredu arnyn nhw pan mae'r amser yn addas. A mae plannu a diwreiddio neu cyneuafu yn bethau sydd yn dilyn ei gilydd. A mae yna dymhorau rhesymol lle da chi'n gorfod gwneud hynny. Fyw i chi blannu planhigion yng nghanol gaeaf noethlwm. Dwi wedi mynd i'r Nadolig efo'r geiriau yna. Pa mae'n oer, pa mae hi yn trewi a bod barig ar y tir. Felly, tymor plannu yn y byd naturiol ydy mewn Gwanwyn pa mae'r pridd yn cnesu. Ond mae rhaid plannu cyn cael cynheuaf. Allwch chi ddim cynheuafu neu diwreiddio heb bod chi'n plannu yn y lle cyntaf. Felly mae'r cwpled yna yn rhesymol yn y byd naturiol, y byd natur da ni yn ei weld. Ac felly yn bywyd beunyddiol fel Cristnogion, dwi'n credu yn bod ni fel eglwysi yng Nghymru 2025 yng nghyfnod y plannu. Da ni plannu efengil yr arglwydd Iesu Grist, da ni yn plannu hadau y gair. Falla fydda ni ddim yn gweld tyfiant, ond mae yna dymor i blannu a mae yna dymor i ddiwreiddio ac i gyneuafu. Ac yn hyfnod y plannu, da chi'n gweld y ffrwyth fydd nes ymlaen. Ac felly fel eglwysi, cadw'n ffyddlon i weledigaeth yr efengil, da ni'n plannu y newyddion da. Da ni'n sôn am yr arglwydd Iesu. Da ni'n gweithredu dros ei deyrnas, a thrwy hynny yn plannu hadau'r gair. A'r addewid ydy y bydd tymor o gyneuafu yn dod rhyw dro y nes ymlaen. Amser i blannu ac amser i ddiwreiddio'r hyn a blanwyd. Cwpled arall, dwi wedi ddewis, neu 2 egwyddor, 2 ddigwyddiad, amser i gadw ac amser i daflu ymaith. Medda, Brenin Solomon, os Solomon sgwennodd y geiriau yma, mae yna gyfnodau, mae yna dymhorau i gadw pethau. Ond mae yna dymor hefyd lle da chi'n gorfod cael gwared ohonyn nhw. Mae hyn yn gallu digwydd yn ymprofiadau ni fel unigolion. Bo ni wedi bod trwy gyfnodau, da ni wedi wynebu
profedigaeth, da ni'n digwynebu anawsterau, da ni'n digwynebu heriau personol ac mewn gyrfa, a da ni'n gorfod i cadw nhw am gyfnod. Ond mwyn symud ymlaen, da ni i raddau'n gorfod rhoi rhina o'r neilltu ar gyfer cyfnod newydd, neu ar gyfnod pennod newydd yn yn hanes ni. Ond os ydym ni'n cadw pethau, maen nhw'n mynd yn feichus ac yn gwasgu arna ni. Mae lot o bobl yn does. Da chi wedi gweld rhaglenni ar yr hoarders yma? Maen nhw'n frawychus. Mae pobl yn casglu pethau. A mae tŷ nhw'n llawn po bob math o drigareddau. Llyfrau, papurau, bwydydd, anialwch. A maen nhw'n casglu oherwydd bod nhw ddim yn fodlon cael gwarad ohonyn nhw. A mae tŷ nhw, fwy neu lai yn lefydd nad ydych chi'n gallu byw ynddyn nhw. Fyddai'n meddwl am y bin bob dy Gwener ar ailgylchu. Da ni'n cynhyrchu stwff i daflu yn dydan. Ac os da ni ddim yn ei daflu fo, maen nhw'n pentyrru yn yn tai ac yn yn gerddi ac yn yn hatics ni uwch ben. Mae yna dymor, medda Llyfr y Pregethwyr, i gasglu. Profiadau, doethineb, pethau. Mae yna gyfnod i gael gwarad ohonyn nhw hefyd. Felly, yr her i ni ydy ystyried, beth da ni fod i gael gwarad ohono fo? Yn bersonol neu yn ymarferol? Y trydydd un ydy amser i dewi, nid enw personol dyn ydy hwnnw, amser i dewi ac amser i siarad. Amser i dewi ac amser i siarad. Mae Llyfr y Pregethwyr yn rhan o len doethineb yn dydy. A mae yna bwyslais yn cael ei roi ar yr amser addas i fod yn dawel ac ar yr amser addas i siarad a mynegu yn barn. Oherwydd mi oedd yr awduron, da chi'n gweld o'n Job, da chi'n gweld o'n diarhebion, yn credu bod yna rym a pŵer mewn geiriau. A da ni'n gwybod am hynny yn y byd gwleidyddol yn dydan. A'r ffordd mae geiriau pobl yn dylanwadu yn fawr ar boblogaeth ac ar niferoedd. Fel hyn mae'n deud yn diarhebion, geiriau rynfyd yw ei ddinistyr, ac mae eiriau yn fagl iddo'i hun. Felly mae rhaid bod yn ofalus wrth i ni ddefnyddio geiriau, oherwydd mae yna bŵer mewn geiriau sydd yn gallu clwyfo pobl, sydd yn gallu cysuro pobl. I greu ac i chwalu cyfeillgarwch. A mae llen doethineb yn rhoi sylw nid yn unig i gynnwys yr hyn a ddywedir, ond hefyd i'r dull o ddweud pethau wrth bobl. Cymrwch chi hwn o Lyfr y Diarhebion, fel afalau aur ar addurniadau o arian. Felly y mae gair a leferir yn ei bryd. Felly mae gair doeth mewn amser priodol fel addurn i bobl. Fel afalau aur ar addurniadau o arian. A mae hwn yn cael ei adlewyrchu yn y Testament Newydd hefyd. Mae yna ddarn enwog yn Llythyr Iacod oes sydd yn sôn am y tafod fel gwreichionyn sy'n gallu cynna tân mawr. Byddwch yn ofalus? Pryd ydych chi'n siarad a pryd ydych chi'n bod yn dawel. A mae Paul yn Effesiaid yn dweud fel hyn, nid oes yr un gair drwg i ddod allan o'ch gennau, dim ond geiriau da, sydd adeiladaeth yn ôl yr angen, ac felly'n dwy'n bendith i'r sawl sy'n ei clywed. Mae hwnna'n wers i mi. Geiriau da i ddod allan o'n gennau, sydd adeiladaeth i'r sawl sydd yn ei clywed.
Mae'n amser i dewi, a mae'n amser i siarad. Dyna y 3 o'r enghreifftiau o'r 14 cwpled sydd ar gychwyn y 3 bennod. Ond dwi am neidio i'r 4 bennod, oherwydd o'n i yn King's Cross, ficia fi, yn eistedd yn Llundain. A mae King's Cross yn le eithriadol o brysur. Ac wrth i mi eistedd yno, oedd can gan Rhiannon Thomas, y Frenhines Rock, yn dod i fy meddwl. I ble mae'r bobl yn mynd? Woho, i ble mae nhw'n mynd? Da chi'n gyfarwydd ar gan? Ac oedden ni'n gwylio'r bobl, mae bob lliw a llun a siap a chenedl a iaith yn cerdded heibio i ni. Oedd yna gyfoethogion, oedd yna bobl grand, oedd yna dlodion, oedd yna ddigartref, mi oedd yna bobl ar gyffuria, pob math o bobl. Ac oeddech chi'n meddwl, be mae'r rhain i gyd yn ei wneud? Be di ystyr hyn i gyd? Yr holl brysurdeb, yr holl rithro i bob cyfeiriad. A fyddai'n meddwl am yr awdur, Brenin Solomon falle, yn edrych ar ei gymdeithas yn yr un modd. Wrth gwrs, doedd ganddo fo ddim King's Cross yn y dyddiau hynny. Ond mi oedd yn gweld pobl yn gweithio, mi oedd yn gweld gweision, mi oedd yn gweld llafurwyr yn y meysydd, ac oedd yn gofyn tro ar ôl tro, be di ystyr hyn? A be di arwyddocad gwaith a ffrysurdeb yr holl bobl yma? A mae o'i hun mewn penbleth, oherwydd weithiau mae o'n deud, ond mae'n beth da, mae eisiau mwynhau bywyd. A dro arall mae'n deud, sa'n pwynt? Be di'r pwynt i wneud hyn i gyd? Does na ddim ystyr. A da ni'n gweld hyn yn y 4 bennod ar ei hyd. Yr hyn sy'n taro y pregethwr, yr awdur, ydy pa mor anheg ydy bywyd. A mae'n pendroni dros yr hyn mae o'n ei weld. A mae'n enwi 2 ddosbarth o bobl, sef y gorthrymedig a'r gorthrymwyr. A da ni'n gweld hynny heddiw yn cymdeithas yn dydan. Y gorthrymedig, da ni'n gweld y gorthrymedig. A da ni'n gweld y gorthrymwyr sydd yn erlyd ac yn sathru ar y rhai sydd yn cael eu gorthrymu. Ac mae o'n rhoi sylw yma i un o themau mawr y Beibl, sef cyfiawnder dynoliaeth, cyfiawnder cymdeithasol falle y bysa ni yn ei alw fo. A da ni'n gweld hyn yn yr Hen Testament hefyd, yn ogystal â'r Testament Newydd. Cymrwch yr adnod yma o Exodus, mor berthnasol i heddiw. Paid â gwneud cam ar estron. Estron. Na i wrthrymu, oherwydd estroniaid fuoch wi yng ngwlad yr Aifft. Peidiwch â chamdrin y weddw na'r amddifad. Felly, mae yna 3 dosbarth o bobl yn cael ei gorthrymu yn y fan yma, sef yr estron, y weddw, oedd merched gweitha'r modd yn eiddo i ddynion, ac yn ddibynnol ar ddynion. Felly, os nad oedd ganddyn nhw ddyn, oedden nhw yn aml yn mynd yn ysgymyn o fewn eu cymdeithas. Ac yna y trydydd ydy yr amddifad, estron, gweddwon ac amddifad. Mae Amos yn dweud fel hyn, mae Jeremia yn dweud fel hyn, mae Ezekiel yn dweud fel hyn, mae Secharia yn sôn am hyn. A mae pregethwr yn ategu, peidiwch â chamdrin ac gorthrymu y bregus o fewn eich cymdeithas. A mae yna duedd rwan yn ein byd ni, yn ein Cymru ni, yn ein Prydain ni, i weld yr estron a'r bregus fel bygythiad i'n systemau ni. Mae eisiau gweld yr estron fel pobl ddrwg, fel pobl sydd yn dwyn buddaliadau a chartrefi a gwaith. Peidiwch ei derbyn nhw. Peidiwch ei trin nhw efo cariad a chyfiawnder. A mi oedd y pregethwr yn gweld hyn. A da ni'n mynd yn ôl filoedd o flynyddoedd. A mae yna
dair ffordd mae y pregethwr yn gweld y gorthrymu yn digwydd. Yn gyntaf, mae o'n sôn yn y bedwaredd bennod am amgylchiadau bywyd. Bod pobl mewn amgylchiadau anodd a dydyn nhw ddim yn gallu ymdopi. Ac yna mae pobl eraill yn cymryd mantais ohonyn nhw. Mae golygfa gyfoes ydy'r digartref yn gofyn am arian, yn dioddef o newyn a salwch, rhai sydd yn gaeth i gyffuria, cysgu ar bafin ac yn rysa siopa. Ac yn gynyddol yn y cyfnod ni, mae teuluoedd yn methu ymdopi. A mae'r twf enfawr yma mewn banciau bwyd oherwydd bod yna ddosbarth o fewn i'n cymdeithas ni sydd yn wynebu gorthrwm economaidd fel nad ydyn nhw'n gallu byw hefo adnoddau sylfaenol bywyd. Felly mae'n gweld y gorthrwm oherwydd amgylchiadau'n gyntaf, yn ail oherwydd unigrwydd, mae'n sôn am unigrwydd yn ddiddorol iawn. Yn yr adnod gyntaf, fe welodd pregethwr ddagrau a llygaid llawer un am nad oedd neb i'w cysuro. Mae yn yr adnod gyntaf bedwaredd bennod. Oedd wedi gweld dagra pobl, a doedd na neb yna i sychu dagrau, na i cysuro, na i helpu. Y trydydd ffordd oedd pobl yn orthrymedig ydy oherwydd does na neb yn sefyll o'i plaid. Maen nhw ar eu pennau hunan i wynebu i poena a'i amgylchiadau anodd. Does na neb yna i siarad ar eu rhan nhw, a maen nhw'n cael eu gorthrymu. A'r neges ydy safwch efo'r gorthrymedig, safwch efo rai hynny sydd yn bregus, safwch efo rai hynny sydd heb neb i'w cysuro. Ond dyna'i gloi, oedd Gareth Lloyd Jones yn ei esboniad ar y llyfr yma yn dweud bod o'n cyrraedd y geiriau mwyaf trist yn y bedwaredd bennod. A fe glwsoch chi yr adnodau. Oherwydd mae o'n gwneud datganiad syfrdanol, sef bod marw'n rhagori ar fyw. Yn ei farn ef, mae'n well ar y rhai sydd eisoes wedi marw na'r rhai sydd dal yn fyw. A mae'n eiddigeddus o'r meirw am bod marwolaeth yn ei harbed rhag dioddef yr holl orthryderau sy'n digwydd dan yr haul. Ac yna, mae'n mynd gam ymhellach gan ddweud, mae gwell na'r ddau yw'r rhai sydd heb gael ei geni. O'n i'n pregethu ar Jeremia pennod 20 yn Angor, dechrau mis ychydig wythnosau nôl, a nes i ddyfynnu o gan Bohemian Rhapsody yn dod. A mae frawddeg yna yn codi yn y gan Bohemian Rhapsody. Byddai'n well pe na bawn ni wedi cael yng ngeni erioed. Wrach sa rei o'na chi'n gallu canu'r frawddeg i mi. Ond mae'n dangos y tywyllwch a'r dyfnder y mae pobl yn gallu mynd iddo fo oherwydd gorthrwm bywyd. Dim gobaith, dim ystyr, dim rheswm i godi o'r gwely yn y bore. A da ni'n cael y meddylfryd yna heddiw yma. A rhan o'r rheswm am hynny ydy bod pobl yn teimlo yn ddiwerth. Does na neb i'w cysuro, does na neb i sefyll o'i plaid, does na neb i sôn am werth i bywyd oherwydd cariad Duw tuag atyn nhw. Gwerth i bywyd oherwydd yr hyn mae Iesu Grist wedi gwneud drostyn nhw. Beth bynnag ydy'r amgylchiadau, mae yna oleuni drwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac i mi mae llyfr y pregethwr rywsut yn deud pethau plaen ac onest ynglyn â bywyd sydd yn gallu bod yn seciwlar. Di'r pregethwr ddim yn gwbl seciwlar, ond di Duw ddim bob amser am flaen i feddwl o. Mae'n anghofio, a mae'n sôn am fywyd sydd yn
Fydd yw, a mae rhywbeth brawychus yna fo. Ond yn yr Iesu ac yn y ffydd Gristnogol, mae'r gobaith yma'n pefrio drwy'r tywyllwch bob amser. Toc, diolch yn bell rwan fyddwn ni'n dathlu'r Nadolig, a fyddwn ni'n sicr yn Ebeneser yn darllen yr adnod yma o lyfr y proffwyd Eseia. Ond ni fydd tywyllwch eto i'r sawl a fu mewn cyfyngder. Yn yr amser gynt bu camdrin ar wlad Sabulon. Mae'n ddrwg yna, dwi wedi copio'r adnod anghywir. Yr rhai a fi'n rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni llachar. Yr rhai fi'n byw mewn gwlad o gaddig dudew a gafodd lewyrch golau pam canis mab a anwyd i chwi. Chi'n gweld, yn y tywyllwch mwyaf dudew, mae neges yr Efengil Gristnogol yn dweud, peidiwch a torri'ch calon ag anobeithio, oherwydd mae yna oleuni yn yr arglwydd Iesu Grist, a mae yna obaith, a mae yna bositifrwydd yng nghariad Duw. Mae'r neges mor bwysig i'n cyfnod ni. Cos mae'n peril oes i ni pan da ni'n clywed am bobl ifanc yn ddi-galon ac yn ddi-gyfeiriad ac yn mynd i selder mawr, oherwydd bod nhw ddim yn gallu datrys yr hyn mae y pregethwr yn sôn amdano fo. Ond mae gan Iesu'r agoriad i datrys o. Nid cyflwyno'n hunan yda ni fel Cristnogion, ond cyflwyno Iesu Grist ynddo. Cyflwyno'r arglwydd, cyflwyno'r brenin tragwyddol, cyflwyno'r cariad mawr. Ac o'n i ddwedodd Iesu ei hun, yna llefarodd Iesu a dweud wrthynt, mae fi yw goleuni'r byd. A mae hwn yn llewyrchu i lyfr y pregethwr yn dydi. Mae fi yw goleuni'r byd. Ni bydd neb sy'n fy nghanlu ni, byth yn rhodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleuni'r bywyd. Mae yna dywyllwch yn llyfr y pregethwr, ond mae goleuni Iesu Grist yn chwalu trwy y tywyllwch hwnnw a dod â sicrwydd i'r ansicrwydd a gyflwynir. A dwi'n mynd i adael o'n fanna, ac os Duw a'i mynd, nawn ni blymio prawn Sul eto i adnodau dyrys llyfr y pregethwr, a gobeithio byddwch chi'n gallu dod efo fi i weld beth sydd i'w gael yn un o'r penodau eto yn y llyfr hwn. Ac ar ei ben, y bôr goron. Amen. Ar ôl yr emyn yma, mi fyddwn ni yn cymuno hefo'n gilydd, a mae yna groeso i bawb sydd yn caru Iesu i ymuno gyda ni. Newch chi ni ganu tydiw seren y canrifoedd maith. Doleini di, dawan, doleini di sy'n tywys ar y daith. O bob rhyfeddod, ti yw'r mwyaf un, yn wyrth yr oesau, yn dywedd a thlun.
Wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, da ni yn meddwl am y rhai hynny sydd wedi bod yn sâl ac yn gaeth i'w cartrefi yn ystod y mis sydd wedi mynd heibio. Da ni'n cofio y prynhawn yma am Rhian Rydych. Mae Rhian, dydy chof i ddim yn dod nôl, ond mae hi mewn cyflwr gwell na mae wedi bod. Mae cho hi wedi pallu yn llwyr erbyn hyn. Ond yn rhyfedd yn ystod y ddau ymweliad dwytha, mae wedi bod yn fwy sbriws. Mae yna chydig bach o ymateb. Canu emyna enghraifft bod ti yn... Mae canuon yn beth ar rhyfedd yng nghof pobl. Bod ti yn ymateb. Ond da ni'n meddwl amdani hi ac yn meddwl am y teulu sydd yn gofalu amdani. Fe fu Megan Griffiths yn yr ysbyty, ond mae Megan yn ôl gartref efo gofalwyr yn ymweld yn gyson bob dydd, ac mae'n dipyn gwell na oedd hi. Da ni'n meddwl hefyd am Mair Evans yn Ninas Powys, ac yn gweddio ac yn gofyn i Leri ac Arwel i fynd â'n cyfarchion. Mair mewn gwth oedran yn aelod hynna ni yn Ebenezer, a da ni'n meddwl amdani. Yn yr un modd, Megan Williams efo'r eryr, tydi hi ddim wedi gallu codi allan oherwydd ei bod ti yn wan, ond mae'n cofio atach i gyd. Ac hefyd, fi eisiau siarad efo Iwan Morris Machen. Iwan yn dryslyd, fel da chi'n gwybod, ond dydy o ddim yn gallu codi allan o'r tŷ erbyn hyn. Ond gawthon ni sgwrs bach, a mi fyddai'n taro heibio i weld o yn ystod yr wythnos sydd yn dod. Da ni hefyd yn ymwybodol o Delor Wedlic yn gaeth i'w chartref ac yn cofio ati hi, a mae ffriod Tom yn y cartref ar fryn Llanrhymni ar y ffordd i fyny i'r pentre. Da ni'n meddwl amdanyn nhw i gyd, da ni'n meddwl am y rhai sydd wedi cael triniaethau, a da ni'n meddwl am y rhai hynny fydd yn derbyn triniaethau yn y dyfodol agos. Gawn ni gydweddio. Arglwydd i'n Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, da ni'n mawrygu y fraint yma o gael cymuno gyda'n gilydd a throi ata ti mewn gweddi fel hyn. Yn y dwys distawrwydd, dywed air fy niw, tored dy leferydd sanctaidd ar fy nghliw.
A gad i bob un ohonom fod yn ymwybodol o dy bresenoldeb di drwy'r ysbryd glân, ac o'r ffordd rwy ti yn siarad gyda ni drwy dair, drwy'n cyd-gristnogion, drwy'n hamgylchiadau, yn arbennig drwy sacrament swper yr arglwydd. Fe wedi hwnna fydd hwn yn ddefod wag, yn draddodiad ofer i ni, ond y byddwn ni wirioneddol gyda'n gilydd yn ystyried arwyddocad y bara a'r gwyn. A fod Iesu wedi rhoi y sacrament hwn, y ddefod hon, fel arwydd sydd yn yr atgoffa ni o'r hyn a gyflawnodd ef yn ei gariad trosom. Lliw yn gweddi dros y rhai a enwyd wrth i ni gychwyn ar y weddi hon. Gofynnwn y byddi di mewn ffordd goriwch naturiol yn agos atyn nhw yn ei gwahanol amgylchiadau ac yn agos at y teulu sydd yn gofalu drostyn nhw ac sydd yn ymgymryd â chyfrifoldebau ychwanegol oherwydd gwendid a salwch. Dy roedden nhw nerth i allu ymdopi o ddydd i ddydd i fod yn amyneddgar yn y sefyllfaoedd ac i ddangos dy gariad di. Wrth i ni gymuno, da ni yn cyffesu'n amherffeithrwydd ger dy fron. Yn cyffesu yn bod ni yn gwneud pethau na ddylia ni i gwneud, yn meddwl pethau na ddylia ni i meddwl, fod yn ffydd ni ar y achlysuron yn wan ac yn sigledig. Nad ydyn ni'n gwneud y gweithredoedd hynny o ddaioni a chyfiawnder, y dylia ni fod yn ei gwneud yn fwy cyson. Ac fe syrthiwn ar dy drigaredd di yn yr arglwydd Iesu Grist. Maddau ni yn holl bechoda drwy rinwedd aberth yr arglwydd Iesu Grist a groesbren Calfaria. Chi y cymrodd y cwbl ar ei ysgwydda perffaith ei hun fel yn bod ni drwy ymddiried ynddo, yn cael maddeuant ac yn cael yn glanhau drwy aber sef. Canafennaid yn y gwaed a gaed ar Galfari. Ac fe weddiwn y bydd y bara hwn i'n ffydd ni yn gorff yr arglwydd Iesu a dorwyd trosom. A'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr arglwydd Iesu a dywalltwyd ei mwyn. Yn enw ein prynwr Iesu Grist. Amen. Mae swper yr arglwydd yn agored i bawb sy'n caru Iesu Grist ac yn ei dderbyn yn arglwydd a gwaredwr. Felly, yn ei enw ef, fe'ch gwahoddwn i gyd i ymuno â ni wrth y bwrdd sanctaidd hwn. Dowch at y bwrdd nid am eich bod yn gryf, ond am eich bod yn wan. Dowch nid am fod dim ynoch yn rhoi hawl i chi ddod, ond am fod arnoch angen trigaredd a gras. Dowch nid am eich bod yn caru'r arglwydd ddigon, ond am yr hoffech ei garu'n fwy. Dowch am iddo eich caru a rhoi ei fywyd trosoch. Dowch i gael y bara a'r gwyn yn arwyddion o addewid am ras sy'n arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân. Dowch bawb, a chymerwch ffiol iachawdwriaeth. Mewn i fuddod i'r arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd bu'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddod ddiolch efe a'i torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch. Hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch. Gwnewch hyn i gofio amdanaf.
Y bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Fe ganwn ar yn heistedd yr emyn olaf, o Iesu mawr, pwy ont y di a llasau farw drosom ni a'n dwyn o warth i fythol fri, pwy all anghofio hyn.
Mae chi emyn yn dweud gloi ar ôl y cymyn. Mae'r emynad i'n hyffwrdd i heddiw yma. Emrys, oedd o'n dod o Fangor, wrth gwrs, William Ambros yr awdur, ond oedd o'n gallu cyfansoddi emyn a diolch i Dduw am y bobl yma. Diolch i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r oedfa. Mae'n golygu tîm nid unigolyn i roed oedfa at ei gilydd. A mae gwaith y tîm yn parhau oherwydd yn bod ni'n cael paned a wnaeth y brodyr aros ar ôl ydy hi nawr. A mae yna groeso cynnes i chi ddod i'r festri i gael sgwrs a chymdeithasu efo'n gilydd. Nes i anghofio ychwanegu un at yr rhestr cleifion, oherwydd bod Gethin Lewis wedi cael cataract yn ystod yr wythnos dwytha. Ac felly mae'n ymadfer yn dda. Felly na ni ofyn i'r teulu fynd â'n cyfarchion ni yn ôl i Gethin a fyddwn ni'n cael ei groesawu fo ata ni yn fuan. Gawn ni rannu y gras hefo'n gilydd i gloi. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fydd o gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.